Charlotte et moi, on est très heureuses de venir vous rencontrer dans ce forum planétaire. Pour commencer, on va lire un extrait du Petit Prince de Saint-Exupéry qui dit que les enfants doivent être très indulgents envers les grandes personnes parce qu'elles ont de la difficulté à comprendre les choses. Et puis, après, on vous présentera 2 chansons du répertoire québécois. Quand il a quitté sa petite planète pour visiter le monde, le Petit Prince a visité d'autres petites planètes et il a rencontré toutes sortes de grandes personnes. Entre autres, il a visité la planète d'un businessman. Cet homme était si occupé qu'il ne leva même pas la tête à l'arrivée du Petit Prince. « Bonjour », dit le Petit Prince. 3 et 2 font 5. 5 et 7, 12. 12 et 3, 15. Bonjour. 15 et 7, 22. Ouf! Ça fait donc 501 622 000. 500 millions de quoi? 501 millions de... Je ne sais plus. J'ai tellement de travail. Je suis sérieux, moi. Je ne m'amuse pas à des balivernes. 2 et 5, 7. 501 millions de quoi? Répéta le Petit Prince, qui jamais de sa vie n'avait renoncé à une question une fois qu'il l'avait posée. Le businessman leva la tête. Millions de ces petites choses que l'on voit quelquefois dans le ciel. Des mouches? Mais non, des petites choses qui brillent. Des abeilles? Mais non, des petites choses dorées qui font rêvasser les fainéants. Mais je suis sérieux, moi. Je n'ai pas le temps de rêvasser. Ah, des étoiles! C'est bien ça, des étoiles. Et que fais-tu de 500 millions d'étoiles? Ce que j'en fais? Oui. Rien, je les possède. Tu possèdes les étoiles? À quoi cela te sert-il de posséder des étoiles? Ça me sert à être riche. Et à quoi cela te sert-il d'être riche? À acheter d'autres étoiles si quelqu'un en trouve. Comment peut-on posséder les étoiles? Mais à qui sont-elles? Riposta grincheux, le businessman. Je ne sais pas, à personne. Alors elles sont à moi, car j'y ai pensé le premier. Ça suffit? Bien sûr. Quand tu trouves un diamant qui n'est à personne, il est à toi. Quand tu trouves une île qui n'est à personne, elle est à toi. Quand tu as une idée le premier, tu la fais brevetter, elle est à toi. Et moi, je possède les étoiles, puisque jamais personne avant moi n'a songé à les posséder. Ça, c'est vrai, dit le Petit Prince. Et qu'en fais-tu? Je les gère, je les compte et je les recompte, dit le businessman. C'est difficile, mais je suis un homme sérieux. Le prince n'était pas satisfait encore. Moi, si je possède un foulard, je puis le mettre autour de mon cou et l'emporter. Moi, si je possède une fleur, je puis cueillir ma fleur et l'emporter, mais tu ne peux pas cueillir les étoiles. Non, mais je puis les placer en banque. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que j'écris sur un petit papier le nombre de mes étoiles, et puis j'enferme à clé ce papier-là dans un tiroir. Et c'est tout? Ça suffit. C'est amusant, pensa le Petit Prince. C'est assez poétique, mais ce n'est pas très sérieux. Le Petit Prince avait sur les choses sérieuses des idées très différentes des grandes personnes. Moi, dit-il encore, je possède une fleur que j'arrose tous les jours. Je possède 3 volcans que je ramone toutes les semaines. C'est utile à mes volcans et c'est utile à ma fleur que je les possède. Mais tu n'es pas utile aux étoiles. Le businessman ouvrit la bouche, mais ne trouva rien à répondre, et le Petit Prince s'enfuit. Les grandes personnes sont décidément bien étranges, se disait-il en lui-même durant le voyage. Et puis, le Petit Prince arriva sur terre et il rencontra un renard. « Bonjour, dit le renard. »« Bonjour, répondit poliment le Petit Prince qui se tourna mais ne vit rien. »« Je suis là, dit la voix, sous le pommier. »« Qui es-tu, dit le Petit Prince. Tu es bien joli. »« Je suis un renard, dit le renard. »« Viens jouer avec moi, lui proposa le Petit Prince. Je suis tellement triste. »« Je ne puis pas jouer avec toi, dit le renard. Je ne suis pas apprivoisé. »« Ah, pardon, fit le Petit Prince, mais après réflexion, il ajouta. Qu'est-ce que signifie apprivoiser? Tu n'es pas d'ici, dit le renard. Que cherches-tu? Je cherche les hommes, dit le Petit Prince. Qu'est-ce que signifie apprivoiser? Les hommes, dit le renard, ils ont des fusils et ils chassent. C'est bien gênant. Ils élèvent aussi des poules, c'est leur seul intérêt. Tu cherches des poules? Non, dit le Petit Prince, je cherche des amis. Qu'est-ce que signifie apprivoiser? C'est une chose trop oubliée, dit le renard. Ça signifie créer des liens. Créer des liens? Bien sûr, dit le renard. Tu n'es encore pour moi qu'un petit garçon tout semblable à 100 000 petits garçons, et je n'ai pas besoin de toi, et tu n'as pas besoin de moi non plus. Je ne suis pour toi qu'un renard semblable à 100 000 renards. Mais si tu m'apprivoises, nous aurons besoin l'un de l'autre. Tu seras pour moi unique au monde. Je serai pour toi unique au monde.
Je commence à comprendre, dit le petit prince. Il y a une fleur. Je crois qu'elle m'a apprivoisé. S'il te plaît, apprivoise-moi, dit le renard. Je veux bien, répondit le petit prince, mais je n'ai pas beaucoup de temps. J'ai des amis à découvrir et beaucoup de choses à connaître. On ne connaît que les choses que l'on apprivoise, dit le renard. Les hommes n'ont plus le temps de rien connaître. Ils achètent des choses toutes faites chez les marchands. Mais comme il n'existe point de marchands d'amis, les hommes n'ont plus d'amis. Si tu veux un ami, apprivoise-moi. Que faut-il faire, dit le petit prince. Il faut être très patient, répondit le renard. Tu t'assoiras d'abord un peu loin de moi, comme ça, dans l'herbe. Je te regarderai du coin de l'œil et tu ne diras rien. Le langage est source de malentendus. Mais chaque jour, tu pourras t'asseoir un peu plus près. Voici mon secret. Il est très simple. On ne voit bien qu'avec le cœur. L'essentiel est invisible pour les yeux. L'essentiel est invisible pour les yeux, répéta le petit prince afin de se souvenir. C'est le temps que tu as perdu pour ta rose qui fait ta rose si importante. C'est le temps que j'ai perdu pour ma rose, fit le petit prince afin de se souvenir. Les hommes ont oublié cette vérité, dit le renard. Mais tu ne dois pas l'oublier. Tu deviens responsable pour toujours de ce que tu as apprivoisé. Tu es responsable de ta rose. Les yeux sont aveugles. Il faut chercher avec le cœur. Voilà, c'était un extrait du Petit Prince qui nous invite à mieux aimer notre planète, à apprivoiser les renards et à prendre soin des roses. Chacun, chacune, unique au monde quand on les aime. Maintenant, Odile et moi, nous allons vous chanter une chanson qui parle d'arbres, de feuilles et d'amour. L'arbre est dans ses feuilles de Zacharie Richard. OK. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Marie-Lé. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Dondé. Dans l'arbre, il y a une petite branche. Dans l'arbre, il y a une petite branche. La branche est dans l'arbre. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Marie-Lé. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Dondé. Dans la branche, il y a un nœud. Dans la branche, il y a un nœud. Le nœud est dans la branche est dans l'arbre. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Marie-Lé. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Dondé. Dans le nœud, il y a un trou. Dans le nœud, il y a un trou. Le trou est dans le nœud est dans la branche est dans l'arbre. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Marie-Lé. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Dondé. Dans le trou, il y a un nid. Dans le trou, il y a un nid. Le nid dans le trou est dans le nœud est dans la branche est dans l'arbre. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Marie-Lé. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Dondé. Dans le nid, il y a un œuf. Dans le nid, il y a un œuf. L'œuf est dans le nid dans le trou est dans le nœud est dans la branche est dans l'arbre. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Marie-Lé. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Dondé. Dans le œuf, il y a un oiseau. Dans l'œuf, il y a un oiseau. L'oiseau est dans l'œuf est dans le nid dans le trou est dans le nœud est dans la branche est dans l'arbre. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Marie-Lé. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Dondé. Dans l'oiseau, il y a un cœur. Dans l'oiseau, il y a un cœur. Le cœur est dans l'oiseau est dans l'œuf est dans le nid dans le trou est dans le nœud est dans la branche est dans l'arbre. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Marie-Lé. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Dondé. Dans le cœur, il y a l'amour. Dans le cœur, il y a de l'amour. C'est pas fini, c'est pas fini, c'est pas fini. L'amour est dans le cœur est dans l'oiseau est dans l'œuf est dans le nid dans le trou est dans le nœud est dans la branche est dans l'arbre. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Marie-Lé. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Dondé. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Marie-Lé. L'arbre est dans ses feuilles, Marie-Long, Dondé. Youhou!
Merci. Maintenant, Odile va chanter une autre chanson intitulée « À l'ombre du Grand Bill » qui raconte l'histoire d'un arbre. Les paroles de cette chanson ont été composées par les élèves du collège L'Assomption et la musique par les Cowboys Fringants. Cette chanson se retrouve sur l'album Nos forêts chantées, dont les profits servent à financer la plantation d'arbres dans le Grand Montréal. Planté lors de la Deuxième Guerre, au temps où est née ma grand-mère, de tranquillement fait tes racines entre le bitume et les usines. Oui, t'en auras vu, c'est sûr, la misère sointée sur les murs de ce vieux quartier ouvrier où j'ai un jour déménagé. J'ai à peu près tout dit, j'ai escaladé tes hauteurs. C'était mon coin d'Abitibi, au cœur de la ville et sa froideur. À tes pieds, j'ai lu Pomerane, forger mes idéaux. Embrasser ma voisine Marianne et pleurer la mort de Cléo pendant que je fais la gueule au béton de la ville. Je me sens moins seule à l'ombre du Grand Bill. Et tout ce temps-là, t'as pas bougé comme un Bouddha serein et fier. Tu règnes encore sur le quartier de mon enfance solitaire. Mais à croire la marque orange sur ton écorce endolorie, tu rejoindras bientôt les anges si les frênes ont un paradis. Après 100 ans de poésie et de bonheur tranquille, un petit insecte venu d'Asie sera ton tout dernier péril pendant que je fais la gueule au béton de la ville. Je me sens moins seule à l'ombre du Grand Bill. Et si c'est possible qu'un seul arbre ait apporté autant de faits dans ma petite vie parfois si drabe, imaginez une forêt, mais là je peux plus rien faire pour toi. Les gars de la ville vont venir t'abattre. Ce soir c'est la dernière fois qu'on regarde la lune avant que tu partes. Merci ben pour le bon temps et pour le réconfort. Qu'on soit frères de sève ou de sang, l'amitié transcende la mort. Pendant que je fais la gueule au béton de la ville, je me sens si seule, adieu le Grand Bill. Je me sens si seule, adieu le Grand Bill. Merci, que ça vous a plu. Et on vous souhaite un bon forum planétaire. Et pour vous saluer, on a invité le Petit Prince à venir vous saluer avec nous. Les yeux sont aveugles, il faut chercher avec le cœur.